Hello, hello. Tanet Channel panin ah tuni zingsang US le Iran kikap hi cih lian zong om taktak nai lo in ah, cidam in ah khanglo kik thei, leitung thubuai om lo ahih manin ah lungdam hang ei guai. In tuni zingsang pen leitung thupiang khat bulphuh tentan a gen lamzang lo in ah, leitung thupiang headline pawlkhat gen ning hiang. In a masa pen in ah February kha 20 ni, zani in ah US te Supreme Court maw, tua thukhen mangte ci mai ni, tua thukhente in ah Donald Trump i leitung gam tuamtuam a siahlakna tawh kisai man maw man lo cih vote piakna na na nei kik uh in ah, zani a khentatna ah Donald Trump i leitung gam tuamtuam a siahlak pen man lo hi ci in ah, tua Supreme Court te in ah thukimna na na bawl uh hi. Tua Donald Trump zong heh peuhmah in ah, Donald Trump in bel ko le lai ve. Hih Supreme Court te pen zumhuai mahmah hi ci maw. The Supreme Court's ruling on tariffs is deeply disappointing, and I'm ashamed of certain members of the court, absolutely ashamed for not having the courage to do what's right for our country. Amau i innkuan tungah zong zumhuai hi. US gam a dingin ah, a sep ding a kilawm banga na sem ngam lo, hangsanna nei lo ahih manin ah deeply disappointing ci maw. Disappointing cihte lungkimhuai vet lo. Nakpi a lungkimhuai ngiat lo hi ci-in Donald Trump in gen in ah, tua 2026 i a langkhat lamah Donald Trump in ah leitung gamte tungah a ut zahzah a, India te tungah 50, Brazil tungah 50, China tungah 48 ci ahi zong, Kawlte tungah 40, Canada te na kam tam uh le 35, tua dan a siahla kawk ziauziau pen Trump in ah hong sem thei nawn lo phot ding tawh kibang hi. The Democrats on the court are thrilled, but they will automatically vote no. They're an automatic no, just like in Congress, they're an automatic no. They're against anything that makes America strong, healthy, and great again. They also are a, frankly, disgrace to our nation, those justices. 2025 bei kuan khawng a zong i gen zelsa hi in ah, 2025 kum pen Trump in ah leitung bup a siahlak tawh leitung i World Trade Organization a thukimna maw, leitung bup sumbawl kipawlkhawmna i thukimna khempeuh man hong palsat in ah, ama ut dan a hong sem to. Sente tung pan trade deficit tam lua, India te tung pan trade deficit tam lua ci in ah, amau gam pan a mi kiangah a zuak zah le mi in amau kiangah a zuak zah kituak ngiat lo ahih cianga, tua pen aman guallelhna khat a na na ngaihsun. A thu a ngaihsun leng bel guallelhna bel hi mah ahi ve. Ahi hanga tua pen sum kizuak sum kilei cih pen a zuakten thukim a zuak, a leiten thukim a a lei hi in heh theih om lo. A zuakte a dinga zong hamphatna, a leite zongin a deih uh a lei hi in ah, a nih tuak a win-win maw, a met tuaktuak mah hi in ah. Ahi zonga US gam a factory hong tam nawn lo, US company te nangawnin mun dangah phual hong sat takteh Donald Trump in tua teng ciah kik, hong ciah kik theih nang. Gamdang pan US a van hong zuak uh leh, a van man tamsak lehang, tua leh i company te hong ciah kik ding in ah, US a company hong bawl dingin, US pana iPhone te kibawl ding, US pana thelsa te kibawl dingin, ci ahi zong ci pak ni maw. Tua khempeuh leitung a kizuak kik ding cih a ngaihsutna, tua hang zonga siah hong lak hi. Tuate siah kila hen la hi leh mipite tung pana tax lak sanga tua siah kila hi leh pen kumpi sum tam ding, kumpi sum lut tam ding in ah, galkap thahatna bawlna ngai zong, gal tembaw-te lamna ngai zong, gal kiginnate nasia taka kibawl zo ding hi, ci-a Trump in a ngaihsut ahi ve. In Trump in a kam mahmah tawh gen zel mah banga tua tariffs om kei leh pen our country is dead maw. American gam pen a si tawh kibang ding hi, cih zah tunga man tariff i vangliatna na gen hi. In ciamnuih le cihtaka a gen huna zong a gen mah bangin ah, biakna cih khawng, ngeina cih khawng sangin a tu laitak pen tariff power, gamdangte tung pana siahlakna i power pen US te a dingin ah a lian penpen hi cih khawng a zong Trump in a gen in ah, ahi zong 2025 kum khat sin khin ta in ah, nakpi a siahlak hanga trade deficit pen US ah veng zo tuan lo. US gam pan a zuak khiat zah le US gam a a lei zah uh tua kituak zo tuan lo in ah, US te i amau i lo, debt maw, national debts, a gam leiba uh pen 36 trillion, tua pan 37, tua pan 38, tua dong ah ong paito in ah a leiba uh ong khangto. Tua hi ciang a hih siahlakna pen kizang thei nawn lo ding hi ci a zong i gensa mah bang a, 2026 pen a man pian hi ta. Foreign countries that have been ripping us off for years are ecstatic. They're so happy. And they're dancing in the streets, but they won't be dancing for long. That I can assure you. 2026 a kipat ma deuh Sente tungah siah ong khiamsuk, India te tungah ong khiamsuk, Greenland vai nong nawngkaisak uh leh European Union te tungah siah ong lak beh ding hing ci a gen liante, European Union te zongin no siah nong lak uh leh ko zong tua dan a ong kithuk kik tekteh US ten pen ong mainawt zo pha lo suak hi. US ten pen ko tungah van nong zuak nop le siah tua zah tua zang pe ding ci a gen ziau dingin, India ten zong mang pah ding, Sente zongin mang pah ding, European te zongin mang pah ding, Canada te khawngin zong mang pah ding, France te, tua ciangin a UK te khawngin mang pah diamdiam le bel a hoih ding ahi ve. Korea khawng, Japan khawngin maw, Australia te dongah. Ahi zongah tua dan siah kilakna tong pai in ah a kigen khol thei lo maw. Gen khol theihna om lo Trump i policy ong tam takte, i theihsa mah bang a UK te khawng, Canada te khawng in ah Sen tawh ong pai takte, ama pen mainawt suak zawh nang a chia ni om nawn lo. Tua hin February kha 20 ni a Supreme Court in thu khentatna bawlna ah siahlak pen kizang thei nawn lo ding hi, thuman lo hi ci-in ah tua Trump langkhat a na pang uh hi. Donald Trump i kumpi tam masa hun a, thukhen mang ding a koih tuate lak panin ah mi nih in zong tua Trump i tariff lakna pen man lo hi ci-in ah zan in ah Trump langkhat a na din ding uh hi. Tua hin Trump i koihte, Trump in thukhen mang ding a thuneihna a piakte zong Trump langkhat a ong pang in ah Donald Trump in tuate, interview ten dong ahi ve. Tua dan a ong nang lang a ong pang ahih teh tuate pen thukhen mang a na koih pen na kisik hiam ci a kidot ciang Trump in bel kisik cih bel om kei. Ahi zongin ah amaute pen zumhuai mahmah hi, a innkuan a dingin zumhuai hi ci-in ah Donald Trump in a na gen hi. In tua siahlaksa tariff pen import ta maw, van a zuakte tungah US ten a piak kik zah ding dong ong suakto kha dingin ah tua khempeuh a piak kik nang pen kum 2 bang zekai ding hi ci-in ah a gen pawlkhat om hi. Importers were hoping for quick refunds on billions of dollars spent on tariffs, but trade attorneys warn it could take years. The Court of International Trade, or CIT, is facing over 1,000 refund-related cases. If the Supreme Court rules tariffs are illegal, questions of refunds could bounce back and forth between the courts. Tua ciang tuntuai le tua dan a mai siahlakna pen man lo hi kici ahih leh tuni pan kipan February kha 21 pan kipan India te tungah siah 18 hi nawn lo maw, China tungah 48 hi nawn lo maw cih bel ahih leh tu le tu lian a siah pen be mah pai nai lo in ah, tu zawh kha 4 kha 5 kim ciang maw, tua Supreme Court te in ah tun Congress ahi zongin ah House of Representative a ci uh maw, White House ahi zong vote ong kikhia to ngekngek dingin ah tu zawh kha 4 kha 5 ciangin ah tariff pen bembem leitungah ong tung kik kha mai thei ding hi cih dinmun a om hi. For months or even years. I've been speaking with trade lawyers and other experts, and there are three possible scenarios they lay out. Scenario one, the Supreme Court could rule the tariffs are illegal and have the CIT decide on how the refund process will work. Trade attorneys warn this could be argued over several months and then presumably back to the Supreme Court for another decision. This would mean months or years of additional litigation before any refunds are processed. Tu le tua bel bembem a om hi nai lo hi. Tua ciang US ten siah a lak nop le a tam penpen a lak theih amau i thukhun sung a om pen 10% tua ciang lak thei in ah, tua Supreme Court te in ah Trump i lak theihna man lo e cih ciangin ah tua a tawm pen 10% pen Donald Trump in ah lak dingin ah gen hi ci-in ah. In effect. Today I will sign an order to impose a 10% global tariff under Section 122 over and above our normal tariffs already being charged. And we're also initiating several Section 301 and other investigations to protect our country. Leitung bup tawh kisai mate. Sumbawlna i cih bel tua Germany te khawng i a genna a man mahmah hi ve. Germany Chancellor Merz in bang gen hiam cih leh, sumbawlna i cih leh galvai i cih pen a nih a kibang hi ci. Sumbawlna i cih leh nuntakna i cih a kizom lian ahih mah bangin ah, galdona, gal a dinga thatna i cih khempeuh leh nuntakna zong a kizom mah hi in ah, predictability maw, muhkholh theihna leh stability, daitaka om hithiatna, US ten tua nong pat kik uh, thukhen mangte na nong khentat kik uh pen US te leh Germany te i kizop theihna a hoih zawk nang hi ci in ah, zan ni mahmah in ah Berlin panin ah, Germany te zongin thugenna na na nei pah lian uh hi. Cihnopna, Donald Trump i ut banga vik ziauziau hi lo in ah, thukhun banga mate kalsuanna pen hoihzaw hi ci in ah Germany te zongin na na vaimuak uh hi. Tua ciang UK te zongin US te tawh kizop kik ding lunggulhna zong na na pulak in ah, ahi zong Donald Trump bel tua mun ah a lungkim lo penpen pa hong suak hi. Germany te Chancellor Merz pen maikal sung maw, nunglamin zong gen khol hang in ah Sengam hong khualzin ding hi in ah, a lot of delegations maw, ama i gam sunga mipil tampi, sumbawlna lama company nei tampi 30 val tawh Sengam ah hong pai ding a, sumbawlna lama kikupkhawmna hong nei ding uh hi. German Chancellor Friedrich Merz will be traveling with a large delegation of business leaders. It's a delicate balancing act. On one side is China, Germany's major trading partner. On the other side is the United States, locked in trade tensions with Beijing and threatening Europe with high tariffs. Germany Chancellor Merz in a genna ah, a kician muhkholh theihna om le thukhun tunga om gamte tawh kipawl ding pen Germany te a dingin ah kikhial lo ding hi ci-in ngaihsun in ah, tua Germany gama minthang Mercedes company maw, motor Mercedes company te khawng, BWM te ahi zongin ah, company CEO 30 val tawh Chancellor Merz tua hong pai ding hi. Außenpolitik und Wirtschaftspolitik. Foreign policy and economic policy belong together just as much as defense policy and domestic policy. We can no longer separate them today. That's why I will be traveling to China next week. In leitunga sumbawlna pen gam khat peuhpeuh a hauh theihna ngai zong, a pil theihna ngai zong, a khantoh theihna ngai zong, gal a dinga nate a bawlzawhna ngai zong, na khempeuh sumbawlna tungah kingai ve. US ten Soviet Union te tawh Cold War a bawl lai-a, gal a kido loin sumbawlna tawh kido in, sumbawlna tawh US ten zo ahih cianga, a tomin gen ziau leng Soviet Union pi pen a kicim kha mai ve. Thau lian tawh kikap lo hang, Lai Siangtho sung khawng a zong e, gal a kido cianga galten um ci-in ah, tua khuapi sung pan kuamah paikhia thei nawn loin, van kizuak thei nawn loin, khuapi sung kialpi tungin tua cianga mite cimawh in gen thei in, a um cihten a zo hi ziau la, suahtakna om zawh kei leh, tua pen sumbawlna tawh kinuaina ahi ve. Tua in Trump in leitung bup pen aman a zo vat dinga kituat in ah, sumbawlna tawh hong nuai in ah, ahi zong tui langkhat sia pen kisai lopi a mate, tariff kilakna le vanman lakna pen hong kiam kik thei ding hi, ci-in ah tua zan ni amau i thukhentatna gen hi hang. Tua ciang ah Taiwan te in ah American dollar billion 40 man galvan lei dinga gen pen Congress panin amau a zong approve, kithukimpihna lian om zo lo in ah, Lai Ching Te, tu laitaka Taiwan te president pan a genna ah, manlang taka tua billion 40 man galvan lei ding i thukimna pen hih lotdaw panin ah na thukim mengmeng kei uh leh US te i priority list maw, US ten galvan zuak ding a gam a golhnate sungah a masa kiom zo nawn lo ding hi. A nunung lamah kiom ding a, galvan pen ei deih hunin kingah zo nawn lo ding hi ci-in ah, amau i Congress ah tu laitak a thukim mengmeng un ci-a genna a neih laitak hi. Here's what he had to say. 預算遲未通過，除了可能讓台灣跌出優先名單，延宕關鍵武器裝備的交付，更會讓國際社會質疑台灣守護自己國家的決心。 Lai also stressed that preparing for war is the best way to prevent one. He also added that the recent military buildup in Taiwan is not meant to provoke, but to deter. Japan te, Korea te, Philippines te, i gei a te na galvan tampi lei ding hanciam, gal kiginna nasia takin a bawl laitakin ah Taiwan te pen kizekai kha ding hi ci-in ah Taiwan President pa in ah Congress ah na na gen hi. In Congress pan tu dong ciang thukimna lian ngah zo nai lo, ngah thei ngah lo thei. A zenzen in thukimna a ngah phial zong US ten Taiwan te tungah a galvan a zuak ngam ding hiam? Bang hang hiam cih leh Senten a zuak leh vai lem lo ding hi ci hi ta. US te tawh thukimna pen Senten a bawl kul ding. Germany ten amau tua 2025 bel US te tawh thukimna a bawlna in ah, sum bawlna maw, thukimna a bawlna in ah Germany a ding zong lam hong, Canada a ding zong lam hong, UK a ding zong lampi hong, nitum gamte a ding a zong lampi kihong ahi ve. Ahi hang tun pen Germany ten a tuam a Sen tawh thukimna hong bawl ding, UK te hong pai khin ta, Canada te hong pai khin ta, Macron zong nunga khatvei pai khin ta, Korea te pai khin ta. Amau in Sente tawh a tuam a thukimna bawl khin uh ahih cianga Sen le US a kilem lohna in amau pen hong khaktan lo kha mai thei. Tua ahih ciang Trump in zong Sen tawh kilemna pen April kha ciang amah tektek hong zin a hong bawl ding hi in ah, tua munah Canada te, UK te, Germany te dan mah a thukimna a ngah nop leh Taiwan a galvan a zuak pen a kidop hong kul mai ding. Tua hin Taiwan te Congress a thukimna a ngah le a ngah loh zong bel thupi mah in ah, ahi zong Trump in zuak ngam maw zuak ngam lo cih khat Taiwan te a dingin ah tua a ngaihsut huai hong suak ding. Gentehna in US te bangin zuak ngam lo ahih leh Taiwan ten tua billion 40 man tawh friend te i galvan lengte khawng ahi zong tua ahih kei leh gamdang khat peuhpeuh a la le ci leuleu le hang, US te i zuak ngam loh bel gamdang ten zuak ngam lo zaw kan mai thei lai. Tua khat tu laitak Taiwan President pa lunghihmawhna om hi. Tua ciangin ah Russia Ukraine vai pen Donald Trump in ah June kha bei a kilemsa khamtang ding ci a gen in ah, zan a kikupna zong a la thu le la hih bang hi ci om peuhmah lo, tua tawh man lian, media sungah zong kigen nawn lo. Tua ciangin kikupna bawl kik ding hi ci ahi zong, tua kikupna pen hoih hi maw, positive hi ci ahi zong, constructive ci ahi zong, thu hoih in piang hi ci ahi zong a gen khat zong om lo in ah, ahi zong zani in ah European Union ten bang gen hiam cih leh Russia Ukraine gal kilemna nga Donald Trump i a hanciamna pen 2026 kum in ah piang zo lo ding hi ci in ah European lamten hong gen hi. In February kha 24 ni pen Russia Ukraine gal a pian zawh kum li a cinna hi in ah, tua kum li a cinna lian ah sum tanga Europe ten dollar billion 10 kim tua huhna piak ding a gen in ah, tua khit pan maw, tu kum sung mah pan in ah American dollar billion 90 Ukraine tungah leitawi a piak ding a gen uh hi. Nungin zong gen zel hi hang. Russia te a zang zaw ding maw, tua ahih kei leh ei a pan pia ding maw cih khawng maw, a kikup zel uh hi in ah, Russia te i sum European te i khut sunga om ci mai ni, bank khawnga kholkha uh ahi phial zong, tuate lakhia dingin Ukraine huhna nga zang ding ci a gelna bel ahih leh a European gam sunga gam neuneute lau uh. Tuni Russia te sum i zatsak le zingciang gal hong piang inteh, tuni Russia te i sukkhak le zingciang sisan luanna piang inteh ci a amau a lau uh hi in. Tua i cia tawpna Russia sum zang ngam nawn lo uh. Russia sum a zat ngam nawn loh te European ten amau i neihsa sum dollar billion 90 maw, tua huh dinga gelna neih pen February kha 20 ni in ah Hungary te na na nial hi. Russia te huh kul nawn lo hi. Hungary cih bel Russia Ukraine gal pen a mawkna hi mate. Donald Trump kiang hong hawh lai Hungary kumpipan Russia Ukraine gal pen a mawkna nasepna hi, sehnel sunga tuisun bang hi ci a gen in, Donald Trump in tua le nang Ukraine ten Russia te zo thei lo ding hi a ci na hiam a cih cianga Hungary kumpipan miracle can happens, na lamdangpi khat bel piang thei inteh ci a gen ahi ve. Cihnopna na lamdangpi a pian buang kei le bel Ukraine ten Russia zo lo ding hi ci a gen te hi in ah, tua European te Ukraine tungah American dollar billion 90 leitawi a piak ding pen Hungary te na khaktan in ah European te i thukhentatna ngeina sungah amau kipawlna sungah a kipawl gam 27 in ah a vek a thukim taka thukimna piak kei leh amau i kipawl khawmah a neih sum pen zang thei lo. Tua hi citciat in ah Hungary ten lungsim kikhel a maw, khentatna a neih kei leh European te zongin Ukraine a huh thei nawn lo phot in om hi. Gentehna Germany ten ko i sum dollar billion 5, tua ciang France ten ko i sum dollar billion 1, tua dana amau i neih lian, mimal i neih tawh huh nop level huh thei dinga kipawlte i sum pen tu laitak deadlock maw, a khaktan, lampi a khaktan suangtum golpi bang khat in ah Hungary a om laitak hi. Tua in Ukraine te mailam ding zong gen theih ding tam pha lo hi, haksa hi. In Hungary ten lung, tua Marco Rubio hong khualzinna zong Hungary cih khawng, Slovakia khawng ah hong zin ahi ve. In US ten zongin tua Russia Ukraine vai pen tua danin na na huhsak nawn kei mai lel un. Ukraine ten a lel vet le lel henla, kiteelna bawl le bawl kik zaw henla, leitang piak le pia zaw henla, Russia Ukraine gal pen thuman thuman lo cih zong om kei, a khawl ding kisam hi, ci-a tha na pia zong hi thei, kigen thei lo ci nei maw. In nung deuh mahmah Munich Security Conference ah USA State Secretary Marco Rubio Germany hong pai, tua man khit teh amah tua Hungary lam, Slovakia lam ah hong zin hi in ah, tua khit teh tun Hungary te in ah European amau i makaipite ci mai nei maw, Germany te, France te i thukimna hong mang zo nawn lo in ah, a khaktan lam ah hong pang hi ci in ah Hungary te nasepna tua gen nuam hi hang. Tua ciang Ukraine ten pen tu laitak Russia te i senior official te maw, hih galkap sunga milianpite, tuate a that zo peuh mi khat ciangin ah dollar teng 1, tu laitak wanted list, amau i hih Russia official hih ciang level ciang cih dan maw, amau a min tawh gual deudeu ding uh ahi ve. A kum pha zah tua zah, a min tua, a omna tua, ama i panmun tua, ama i nasep a thupi diak tua, hih teng sung panin ah mi khat peuhpeuh a that zo peuh dollar teng 1, tua dana Ukraine te in ah tu laitak a tangko laitak uh hi. Donald Trump in Venezuela kumpipa Maduro a mat nop lai in ah Maduro a man zo peuh American dollar million 50, million 50 tua a tangko hi in ah, million 1 i cih ciangin ah teng 10 hi. Million 50 i cih pen teng 500 hi in ah, Ukraine ten pen teng 500 ciang bel tung zo lo maw, amau ah teng 1 ciang tawh tu laitak Russia official te a nuai ding kicia lo hi. In Russia te i galkap mangte bel nunga i gensa mah bangin ah Ukraine ten mawtaw sung pana bom puak kham a a nuai lup uh om, amau i kisilna buk sung khawng pana mei kisoksak in a nuai lup pawlkhat om, nung deuh mahmah zaw bang hileh a inn sung pan pistol ngat a a kap lup, tua dan a om hi in. Russia te a zong lauhuai mahmah hi. Russia gam zong gam zaipi khat hi in ah, amau i security pen hoih lo ci mai ni. In tu laitak leitung bup a mittang a tam pen gam pen Sen gam hi in ah, lampite tungah, hotel tungah, private sector kici maw, mimal i thuneihna inn sung nangawn ah, tua ahih kei leh mi khempeuh i suaktat dinga a om theihna public zong khempeuh ah CCTV koih hi. Mi puaih khempeuh ah CCTV koih in ah, tua CCTV te pen CCTV bek hi lo in ah, mawtaw nambat zaih lian, hih mawtaw nambat kua, bang hun a kilei, bang company bawl, tua dan dong a maw, facial recognition i cih, i maitang a muh lian teh i thu le la khempeuh a thei, tua zah dong a cycle te mawtaw te dong a en cian koih hi ci a leitung bup in a zak dah uh ahi ve Sen gam pen. In US khawng, Russia khawng, mun dang a tua dan mipi suahtakna kideih ahih ciang a kikoih lo, kikoih khol lo ci ni ei, tua zah pi a kikoih lo. Gensiatna thuak zah dong a koih om lo. Tua ahih ciang Donald Trump a suam nuam khat zong pen lauhuai mahmah. Russia official te a suam nuamte pen lauhuai in ah, security maw, CCTV lam ahi zongin ah, mailam ah hong nasia zaw to kha mai ding hi Russia gam sung zong. A diakdiakin Moscow ahi zongin ah, in Ukraine ten tua teng 1 a tangko ahih manin ah, Russia official te a dingin zong tu laitak lungkhamhuai hi ci in ah a gen nuam hi hang. In Iran le US te vai bel ahih leh kido loh theih loh dinmun a om hi in ah, Venezuela te US ten a do ding lai-in zong hih channel panin ah i gen mah bangin ah khuthawm guak a US te a ciah kik ding pen hi thei nawn lo. Venezuela kumpipa do nang tembaw te kap zan ngekngek, tua ciang amau i gal carrier golpite maw, tembawpite paisak, zan khat tuipi tungah om man pen dollar a million 100 val a bei. Tua hin tua pen a kha September kha ni 2 ni pana Venezuela te a do uh a kipan ahi ve. A neh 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 inah September kha bup, October, November, December kha bup, kha li kim bang ready ei, na khempeuh man sisia dei cihte a nuai lian uh inah tua kha nih kha thum bang tuipi tungah om khin dingin, gal kiging khin dingin a Venezuela kumpipa man lo a ciah kik ding cih pen ahi thei ngiat lo thu. Tua i ciah mah zong a ong nuai ding hi mah zong cia genin, tun Iran zong US te pen tua ciang dinmun tawh a khuthuam guak a ciah kik nawn lo ding dinmun a om maw. Qatar ahi zong, UAE ahi zong, Saudi ahi zong, galphual neuneu khempeuh US ten zialkhia inah Iran te i thautang i a bat pak nang teng maw, tuang galkap khempeuh nung kha sung ciahkhiasak khinta. A om sunsunte zong ready. Galvan leng ai leh thakhat a kihem ziau thei. Galkap ai leh a tangzang tua teng lian bek. A thu a koih le a koih bek hi inah amau i neihsa khempeuh nung kha sung lakhia khinta. 2025 beikuan lama US ten tua lakhia khinta. Iran gam lungphona ong kipat pan. Iran gam lungphona diakdiak pen December 28 pan hi inah tua pan amau hemkhia khinta. Tua ciang January kha pen US ten a galtem golpite tua nai-ah paipih khinta inah tua February kha bang hileh galtem bawpite US ten behlap galvanlengte 50, 100 bom a khiate, Tomahawk missile te tampi tua laitak puak inah NATO gamte zongin amau galkapte hemkhian tua laitak lian bang hileh nung deuh liana Russia te le Iran te i gal kisinna bawlna maw, Hormuz tuikulh, Hormuz kuih tuang gei-ah zong US te ong tungta hi cin kigen hi. The aircraft carrier USS Lincoln is part of what Donald Trump has called an armada, including several destroyers with guided missiles meant as a warning to Tehran. On social media, U.S. Central Command confirmed the Lincoln had arrived in the Middle East following a threat over the weekend from Trump that the U.S. might strike Iran over Tua hin US te le Iran te zong ong kinuai veve kha mai ding hi cinah mi tampi in lamet inah Donald Trump in zong ni 10 sung inah kithei ding hi a ci ahih man inah, a sawt lo in ong piang kha mai thei ding hi. US ten gal tampi do inah gal zo uh hi. Galpi nihna khit pan inah Afghanistan zo, Iraq zo, Syria khawng ahi zong inah, Libya khawng ahi zong, Kuwait, tua ciang inah Vietnam gal cih khawng ahi zong do inah, ahi zong galpi nihna khit a US ten a do gal khempeuh lak pan inah tua Iran pen a thu in maw, a haksa pen pen ding khat hi ci ciat hi. Iraq pen US ten do inah, ahi zong Iraq pen nuclear bawl thei ding sena pilna zong nei kei, tua hun lai drone cih zong om nai lo. In Iraq pen US ten kum 20 kim do hi. A gal a do lian bel kum a Saddam Hussein a mat lian bel do a kipat pan inah hun tom pen sung ci ziau mai ne, kha khat sung phial a mat uh hi inah. Tua lo amau i Iraq gam sung operation zo a kituat uh pen kum 20 kim zekai. Afghanistan zong US ten kum 20 kim zekai. Tua ciang inah a uk maw, kum 20 kim zekai. Tua ciang Vietnam gal hi le bel a kido lian uh pen kum 20 kim mah zekai hi. In tua khempeuh pen 2000 kum kim pana ong piang hi inah, ahi zong tua do khempeuh pen Iran zah a vaisah lo. Iran pen US te a dinga bel zawh lah ding bel hi lo te napi in, ahi zonga nuclear scientist, nuclear bawl thei ding khom mipil om, computer scientist, computer mipil tampi om, drone te, missile te, ballistic missile te a neite. Tua ciang Russia Ukraine gal nangawnah ballistic missile ahi zong, drones ahi zong, missile mawkmawkte ahi zong a huh zo gamte hi lai inah, US te a dingin bel ni bangzah ong kaisak tam kigen thei lo hi. Nung deuh a i gennate sungah US te na genna ah weeks long conflicts cinah kal khat kal nih maw, kha khat dongah tua dan a zekai gal kidona ahi phial le zong tua dinah US te kiging khin hi cia US te na gen hinah, Iran gam pen a population zong tam, a gam zong a golpi khat hinah, tun genten Kawl gam bangin na tuat pak lehang Iran galphual dingin hi danin gen pong lehang, Mandalay ah zong Iran teng galphualpi om ding, Yangon ah zong a phualpi om ding, Shan a mate, Chin, Kachin, mun tampi ah tua dan a galphualpi om ding hi na, nuclear bawlna ahi zong, drone bawlna ahi zong, ballistic missile bawlna ahi zong, US ten tua khempeuh pen kap khat lian a a zawh kei leh, gentehna in, tua ni nitak nai tua zah, zan nai tua zah lian, minute tua zah lian in ah Iran te in galvan bawlna a omna khempeuh, tua ciang galvan a khawlna khempeuh a kituak lian in ah kapzan lian ni ei ci a, vanleng 1000 bang ci phial mai ni. Israel 1000 bel pai sam ken cin, Israel te na hih lai bel zaval pai ai ve maw. In US te ahih ciang bel ong tam zaw limlim ding ci ni. Vanleng 500 bang pai ding, thakhat lian a tua teng kap khat lian a, a hun kituak lian a a kap siat theih leh bel, Iran bel tang thei nawn lo ding. A hiang hih lam a zaw susia, tua ciang zing ciang hua lam a zaw, tua zawh nai khat ciang a dang mun khat tua dan a maw, hun kituak lo a ong pai leh bel ong kithuk kha ngeingei uh in cin. Tu laitak dinmun pen, Middle East conflict pen leitung a ding in ah a buaihuai mahmah khat in ah ong suak ciciat hi. We have an armada. We have a massive fleet heading in that direction, and maybe we won't have to use it. We'll see. The threat has prompted a very public response in Iran. US President Trump in ah Iran pen do a, hun tom pen sungah a zawhpih lian leh Donald Trump pen zong kipak tato lai kha mai ding. Ahi zongin ah, tua dan a Venezuela do ding cih khawng ahi zong, Nigeria kap vit ding cih khawng ahi zong, Iran do ding cih khawng Congress pan a man thukimna la masa lo in ah national emergency a kici, tua thu pen maw, a zi pawh a cian hi, tua le tua sep ding a kisam hi ci US President thuneihna tawh bawl hi in ah, a zenzen in long term conflicts maw, hun sawtpi gal kidona khawng ang pai toh le bel, tua gensa mah bangin ah Congress pan ahi zongin, ama i Supreme Court te thukhen mangte ahi zongin ah Donald Trump i gamtatna pen man lo hi cih lamah, mai lamah ong lehtai thei thu hi. In, i gen zelsa mah bangin ah Donald Trump hun pen US te paizia tuampi khat ong hi ding a, Donald Trump hun khit ciangin zong US gam pen a tuampi khat ong hi ding, kikhelna pen Trump hun panin ah ong kipan mahmah thei ding hi, ci-in ah gen ding hi hang. Tuni a gen pak hi hang. In tuni a gen pak teng bel ahih leh sia a kilakna pen Trump i Supreme Court te mahmah in Trump i gamtatna man na na sa nawn lo in ah, Trump a lungkim het lohna i phial zongin ah Germany te Sen gam ah ong pai ding ready a om ta, maikal sung ong hi ding ci ahi zongin ah Taiwan ten amau i galvan lei ding billion 40 man pen tu laitak Congress approval kisam hi ci ahi zong tawm khat a gen hi hang. In leitung a galpi nihna khit ciangin ah kipawlna ahi zongin ah thukimna ahi zong tampi kibawl in ah kipum khat ding, na semkhawm ding, liangko kikim ding, mivom mikang kideidan lo ding, numei pasal kideidan lo ding, mipil mihai kideidan lo ding, leitung pen global village maw, leitung bup pen khua khat banga om ding cih zah donga ong kisem to hi in ah, ahi zong UN ong kibawl zawh kum 80 cinna pawi New York ah ong kibawl lian takteh a inntek a pankhia US ten UN pen thupi nawn lo hi, UN pan paikhiat ding hi, UN a na sumte pia nawn kei un, UN thukhentatnate pen mihai thukhentatna hi ci a amau founder ten gensiat ong kipan in ah, tua pana leitung a division maw, kikhenna pen a leitung khuahun paizia mahmah hi, a US te hang cih hi tuan kei in, kikhenna ong pai, kipawlnate thukim nawn lo, European te kipawl thei nawn lo, ASEAN te sungah zong tun buaina pawlkhat om ahi ve. ASEAN te sungah kilemna om lo, UN te sung kilemna om lo, US te le ama i Mexico, Canada te kum tampi a vom le a vom khawm, a kang le a kang khawmte kilemna om nawn lo in, kilemna pen leitungah tawm cikcik a, tu laitak phit ahi ve, keh ahi ve. In hih a leitung bup level zong gen kei ni, i innkuan sungah, i pawlpi sungah zong, innkuan khat sungah a tate pen a pawlpi a tuam, a nu le a pa pawlpi a tuam cihna ning dong ciangah, kei hihna mah a man zaw hi, nu le pate thu man ding hi tuan kei ci ahi phial zong, tua dan mindset maw, tua dan kha spirit khat ci mai ni. Tua khat a om hi inah, ahi zong leitungah kikhenna tampi a om phial zong inah, innkuan sungah kipumkhatna, pawlpi sungah kipumkhatna, i nu le i pate kikhopna tuam, ei kikhopna tuam cih khong mate, tua dan tel tala omna pen ei level ciangah ahi zawh leh i beisak ding tua zong hoih mahmah ding hi ci inah, tuni Tahan Channel panin thugenna tua ciang khawlbawl ding hi hang. Lungdam ei guai. No i muhdan ngaihsutdan comment ah hong gen nuamten hong gen unla, mai-a video ah kimu kik ding hi hang. Tua ciang ci ni ei leh.